Environment Canada has issued a severe weather bulletin for Northern Ontario at 3:40 p.m. Eastern Daylight Time, Wednesday, October 30th, 2013. Rain warning is issued for North Bay, Powassan, Mattawa, and West Nipissing, French River. Environment Canada has issued a severe weather bulletin for Southern Ontario at 3:12 p.m. Eastern Daylight Time, Wednesday, October 30th, 2013. Rain warning is issued for Western Algonquin Park, Lake of Two Rivers, Bayfield Inlet, Dunchurch, South River, Burkes Falls. Environnement Canada a émis un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le nord de l'Ontario à 15h40, heure avancée de l'Est, le mercredi 30 octobre 2013. Un avertissement de pluie est émis pour North Bay, Powassan, Mattawa et Nipissing West, French River. Environnement Canada a émis un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 15h12, heure avancée de l'Est, le mercredi 30 octobre 2013. Un avertissement de pluie est émis pour